Bankada PLP husu xefe governu ezonera ministru José Reis, tanba la iha progresu ba ezekusaun fundu infraestrutura. Vise-xefe bankada PLP iha Parlamentu Nasionál, Francisco de Vasconcelos, segunda ne'e, husu ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak atu ezonera Ministru Planu Ordenamentu Territoriál, José Reis. Tanba PLP konsidera ministru ne'e la hatudu progresu servisu infraestrutura, liuliu infraestrutura ne'ebé hetan estragus iha kalamidade loron 4 fulan Abríl tinan 2021. Ami tau sala ba Ministru Obras Públikas, impie Señór José Reis nia, sira-nia ministériu, la halo servisu nada. NB sira halo saida? La halo servisu. La implementa osan ne'ebé Parlamentu rasik aprova. Hahú husi orsamentu retifikativu to'o mai orsamentu normál. Ha? Sira-nia prosesu andamentu de'it maka kleur la halimar. Ne'e hatudu saida, sira rasik la iha vontade. Ne'ebé ba ha'u ne'e, em vez de mudansas ne'e iha Obras Públikas de'it, mudansa mós bele impie. Tanba ita labele kahur kestaun polítika ho kestaun sira kona-ba tékniku nian. Tékniku nian saida? Polítika ne'e partidu ko'alia polítika, mas partidu tenke garante ba infraestrutura, dezenvolvimentu infraestrutura. Deputadu sira domingu, segunda, segunda só ko'alia de'it kona-ba estrada aat, estrada aat, mota sobu, ponte sira-ne'e aat hotu. Mas Obras Públikas ho be Ministériu be Ordenamentu Territoriál, impie Planu Ordenamentu Territoriál, ne'ebé ke ADN tutela ba sira, ne'e halo servisu saida? La halo servisu. Aleinde ne'e, vise-xefe bankada PLP ne'e mós sujere atu reforma mós tékniku ADN ho CAFI, tanba deskonfia envolve iha interese polítika, hodi boikota prosesu hotu kona-ba dezenvolvimentu infraestrutura. Ami haree, ami deteta katak blokeia servisu sira Obras Públikas nian, ida maka ADN rasik, ida maka CAFI ne'e rasik. Prosesu sira, tékniku sira, entaun ne'e governu la'ós haree de'it katak presiza tenke troka be ministru ne'e, la, troka mós tékniku sira ne'ebé servisu la loos ke halo fali polítika iha asuntu sira tékniku nian. Ne'e labele. I PLP la tenke, ne'e sempre tau atensaun ba ida-ne'e. Ita-boot sira haree, ami nota didi'ak, servisu barak husi infraestrutura nian la la'o ne'e tanba blokeadu husi ADN nian. I ida-ne'e sai notas ida ba ami para ami haree ba oin, oinsá para haree ADN nia kompeténsia ne'e. Iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021, Parlamentu Nasionál aprova orsamentu ba Fundu Infraestrutura hamutuk tokon 300 resin, maibé nia ezekusaun iha de'it pursentu 10 resin. Aleinde ne'e, iha orsamentu retifikativu, Parlamentu mós aprova tokon 50 resin ba Fundu Infraestrutura atu rekupera estragus husi inundasaun loron 4 fulan Abríl liubá, maibé to'o agora ladauk rekupera estragu hirak ne'e. Iha orsamentu retifikativu, governu mós aloka tokon 60 resin ba Fundu Kontinjénsia atu apoia emerjénsia ba vítima dezastre naturais, maibé vítima balun to'o ohin loron sei kontinua hela iha kos, hafoin governu muda husi lona okos no promete atu harii bairru foun, maibé seidauk realiza. Agostinho da Costa, Fátima Pereira, GMN.